kgone ho mphumana. Ke se ke kotlile motho e motle. Ke teng hape mona ho marangrang ana hawa. A Lesedi FM jwale re ka tsamaya ho ya ho ile. Ke kgona hore jwale ntho di lokile. Motho e motle. O bue le pelo ya hao, o bue le maikutlo a hao. Bolelle sera sena ntho e le nngwe. Hore nna ke tshwana le noka. Ke tshwana le noka ha o leka ho mpitlela. Ke phalla ka matla. Ke phalla ka matla, ke noka. Ke phalla ka matla. Seretse ke se sututsa ka difuba. Ke noka. Dikotlo ke di nka ka mokokotlo. Ke di jara ka mahetla. Hobane ke noka. Tshojwalo pelong ya hao. To bona ha o yema. Makatsa sera. Sera se thothomela. Ore ha o tla ho nna. O tla ka diretse. Di sututsa ka difuba. Ha o tla ka dikotlo. Ke di nka ka mokokotlo. Ke di jara ka mahetla. Ke di lahlela kwana. O etsa phoso e kgolo. Ha o le sera. O tla ho nna. O bue jwalo momamedi. O tlo o bone. Metsotso ke 25 hona jwale ho leba horeng ya 10. Momamedi ka jeno mo ke yang teng. Ke kopa hore re be mmoho. Bekeng e shweleng re ile ra kena lapeng la bo Esau le Jakobo. Ra ba ra kopana le mmae Rebeka. E re mo tshware hanyane re mmehemane. Re kene leetong lena leo o leng ho lona hona jwale. Ke a o leboha monna Lord China. Makatle o tsolo le wena ke a o bona le ngwana Shea ke mo shebile. Ke a leboha ha le kena mona ho makgulong a matala. Mohaua Makhaleme le Benjamin Ramokhele ke a o bona wana tlaitlai le wena Kenny Mjikani. Ke bona le Cheka o teng le Thulani. Le ngwana Chabalala Mshengu Esther Khotso. Ntsane ke a o bona ka hara makgulong a matala. Deni Maloka ke a leboha. January molo wena Palesa. Mamuedi ngwa Moloi le Kholokwe. Ke a o bona. Ke kopa le monsena seo re leng ho sona re ke re hate mmoho le wena. Le Budibiera. Bosesewe Doli Ntabiseng le wena Jona. O Amakafula. Happy o teng kara makhulong sello selepe Sifiso. Mpumza ke na le wena. Motho motle. Hona le ntho e ke ikopang ho wena. Thata ba di qabantse o tlampilo ka malapeng. Thata bona bontse botswela pele. Baratani ba ntse ba lwana.
ratani ba ntse ba bolayana. Wa tseba hona le ntho tse pedi tse tharo tseo ke kopang hore o tlo di shebe ha o kopana le motho. Le ha le dula mmoho le se le nyalane. Ha le hloleha ho buisana. Ho buisana dipuisano. Ha le hloleha fela ho buisana. Ho tlo ba le bothata lapeng leo le leratong leo. Ha le hloleha ho buisana. Communication ke kopa tshwarelo mona ke tshebeletsong ya Sesotho. Ditherisano. Ha ditherisano di ka shwa. Puisano di ka shwa. Ho fedile. Ke ntwa fela. Ho buisana. Leratong la lona. Whoa! Okwahlalwa phansi. Ha dipuisano di ka shwa. Ha dipuisano di ka fela. Ho buisana ha fela pakeng tsa lona. O tsebe hore bothata bo teng leratong leo. Mabenkele. Ho makatsa ho thuso e nyane e ka fetola dintho tsohle hakana. Thuso e ka o tlosa ho beke ya ba mampara. Ho ya ho beke ya ba ngakara. Yo tlose ho Thuslike yo kenye ho full loaf ngwana mme. Ka FNB Easy Pay You o lefa 99 cents fela o reka lofa ya borotho Pick n Pay beke le beke. FNB e tla lefa e setseng. Hobane re a tseba hore o ke ke ba kena lo phanda o lapile. Bula FNB Easy Pay You account le kana le haufi. Thuso e fetola dintho tsohle. Hona le dipelo le melawana ya ho putswa. FNB le kana la First Rand Bank Limited. Moabu wa tshebeletso tsa ditjhelete le kadimo wa semolao. Lefu la tswekere ke le leng la mafu a kotsi ka ho fetisisa a tlisang lefu mona Afrika Borwa. Hora le hora bonyane batho ba bararo ba bolawa ke lefu la tswekere naheng ena. Sena se bolela hore ka selemo re lahlelwa ke batho ba fetang 30 ka lebaka la lefu lena. Sena ke sewa se ipatileng se hlokang hore bohle re nke seabo ho se lwantsha. O ka botsa hore nna nka etsang bongweng baka. O ka fokotsa ho ja dijo le ho nwa dintho tse tswekere e ngata o boele o ikwetlise. E ja se loketseng bakeng sa bophelo bo botle. Dijo tse nang le tswekere e ngata, mafura le letswai di ka etsa hore o none o be le lefu la tswekere, phahamo ya lona, kgatello e phahameng ya madi, lefu la pelo le mefuta e itseng ya mofetshe. Molaetsa ona o tlisetswa ke Lefapha la Bophelo. Motho motle bophelong ba hao. Bophelong ba lerato la hao. Ha le ka hloleha ho buisana. Ya ba hona dipuisano. O tshwana le motho ya ahang le bota. Pakeng tsa pelo ya hao le moratuwa wa hao. Ona ho bolela hore le bota lena le keke la ho fana kwa ya ho phefumoloha. Ho bolela hore phapusi e nngwe ya lerato a eno ba le sebaka sa hore khona ho phefumoloha. Ha ho shwa ho buisana pakeng tsa lona. O tla utlwa motho mong a re ha bue ka tlung. A ha bue. Yona ntho eno ya ho se bue e baka mathata
leratong la lona, lenyalong la lona, le bophelong ba bana ba lona. Monne mong eo kileng ka re ho balabala taba tsa hae, o re ha bua le mora, ha bua le moradi, o re o seke wa ratana le motho ya sa utlweleng bohloko. O re o seke wa etsa phoso ya ho ratana le motho ya senang kutlwelo bohloko, ya senang pelo e hlomohang. Ai! O bua le mora, o bua le moradi wa, o seke wa ratana le motho ya inahanelang yena, ya inkang hore ke yena motho fela. O re seke wa etsa phoso yeo bophelong ba hao. Ke monna o bua le bana ba hae, o re o ratane le motho ya tsebang hore ho buisana ke ntho ya bohlokwa. Ha o ka utlwana le motho ya tinehang, a tinwa ke hore tshwantse le buisane, o tsebe o wetse. Jason Divaldam, o wetse, o ka hara noka lekwa, o wetse, o ka hara noka ya senku. Ha bua le bona ro shebe motho enwa ke motho ya sa rating, la o ka kore wa bua wa e ba teng phoso, wa mmolella hore empa bothata ke wena mona o entse phoso, ya sa dumeleng phoso ya hae, ya hanang phoso ya hae, ya kenekang phoso ya hae. Ke be a jwalo hore o tlo e utlwe nthwena ya o tla re ha mmolella phoso ena eo e bonang, a leke ka hohle ho tshwara dipanere tse fapaneng, a ba tshware le Bobojan spanere hore lokisa phoso ya hae. O bua le yena, a iphia, a hana, a o jwetsa ka moo a seng phoso ka teng. A tshwere 13 spanere se tsebahalang, a tshwere 13. O mmolella hore empa mona monna, dumela hore ke wena o entse phoso, dumela. A hane, a tshwere 13, a tshwere 13, a ilukisa, le ntse le bua a ilukisa, a hloleha fela. O re ntate a buang le bana bana, o re motho ya tsebang dipuisano, ho na le ntho e kgolo a itsebang, o tseba le o kopa tshwarelo. O re ntho engwe hape a na le yona, o na le kutlwelo bohloko. O re ska leka wa kena ho motho ya senang kutlwelo bohloko, ya sa jareng mefokolo ya hao, ya sa jareng ho fokola ha hao, ya nkang ho fokola ha hao a ho sebedise e le sebetsa kgahlanong le wena. Jesus, ke phete hape. Dumela momamedi, o mametse lenaneo la makgulong a matala ke tsebe hore na motsotsong ona o kae, empa buka ya dibuka e tla bua le rona, o tla bua le rona ngwana Maine, o tla bua le rona moruti wa ka Lefu Maine.
bothata bo na le mbona hona jwale ka lapeng la hao ha iyo communication ha le buisane hantle o buisana ha hoyo bothata bo leng teng hape hona le pakeng tsa lona mona ya sa utlweleng e mong bohloko bothata bo leng teng hape lapeng lena la hao hona le ya hlolehang ngorajare ho fokofokola ha moratuwa wa hae ho fokola ha moratuwa wa hae ho yena ke le rumo ke sebetsa seo a se sebedisang kgatlanong le mothena a utlwanang le yena o dula jwang ka lapeng la hawa dipuisano tse phetseng di le siyo ntate o dula jwang lapeng la hao o dula jwang o kgona ho phela jwang o ja dijo tsena jwang le sa buisane hantle dipuisano tse phetseng tse phelang di le siyo o ya jwang phapusing e kgolo o ya jwang phapusing ya bosupa le borobedi le motho yenwa dipuisano tsa lona di robehile di shwele jwalo le ya jwang le ya jwang phapusing ya pelo le lerato le kena jwang le bua jwang hey wow wow hai phapusi ya batswadi ba KG a weng ka tšhelete ya hae ya phaello ha na roka diaparo tse entsweng ka motho wa roka o rekilweng ka loan ya Capfin e nkilweng ke KG. KG is not alone o lolosa lelapa la habo diteboho ho side hustle ya hae fumana loan ya Capfin online kapa ya lebenkele lefe kapa lefe la Pep kapa la Ackermans. Capfin ke mofani wa sekoloto wa semolao ho na le melawana le dipehelo. Plan smart, think Capfin. Di-funeral plans tsa clientele di fana ka seriti ho ya ho ile wena le ba lelapa la hao di lefa tšhelete dihoreng tse 24 e kenyeletsa grocery transport le pulo ya lejwe ka ngodisa batho ba feteng ho plane e le nngwe fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno SMS lesedi ho 34774 Clientele Life ke mowadi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse bua jwang Thabati sa bedi Limpopo mo ke a bona Limpopo mo Shaka Monarenga ke a bona Thabati Mokopane Limpopo Lerato kwa marako mo motho motle momamedi o ke mo ratang o teachere o moruti o sebuhudi ha dipuisano di shwele ka lapeng o mo parlamente ha dipuisano di shwele ka lapeng ha ona mo ya nteng ha hona mo ya nteng o tla kae ka lerato hoba lerato ko buisana ha le sa buisane o tshwana le motho ya ahan le bota le leholo le letinya pelong ya moratuwa wa hao le pelong ya hao me le bota lena le etsa hore le hlole o phefumolowa le babedi hona le anga dileng jwalo ka ke bua hona jwale hona le anga dileng maobane hona le anga dileng bekeng e shweleng
jolo ka ke bua hona jwale hona le ba bang ke beke tse pedi ebile ba sa buisane e mong ke kgwedi mohlomong ke bua tjene mong robala phapusing ya bana e mong robala sofeng hona le mong ya sa khutlang hayo hae ha so fihli a na le lelapa a na le lelapa a na le mosadi a na le bana ha so fihli hobane ho buisana hane terisano di shwile hona le mme hona jwale una le lelapa empa o nwele o bojile o isa lo sentse na o santsa fedile o bojile ntho tse tswang ka hanong ka mona di a tshabeha ke dibuko dipuisano fedile hona le ya hlolehang ka ra lerato lena ho ipona phoso akona keke wa hloleha o ra ipona o ra empa mona banna ke ile ka fanya mona ha ke ka ho hang o hloleha o tla tshwara 13 spanere se tseholo a re mpa tjena ana itse hona le re fela dumele fela ke ntse phoso ntshwarele ha re fitise tabaina e ke ya hlola yetsahala hape Hubudutu le raton la lona ka baka fela la ho shwa ha dipuisano ho bodutu o phela ka hara lenyalo le bodutu ka baka la ho shwa ha dipuisano fela ditherisano tse lokelang ho ba teng pakeng tsa moratuwa le moratuwa ho bodutu hona jwale lelapa ha le a phola lelapa ke malakabe ya mollo ke wena le wena ha o fuke moya o monate o phodileng wa lerato motho mmona e santsane le mohlankana ha hloleha ho bua le sa qala e sa le kharebe ya ha wa mmona yeno ha tse bua yeno ha bui ha nke dipuisano le ntwa bohlokwa wa mmona le sa tloa fatshe mpa bo kena lekwa Regendivalda ori Orange refiri o bo kena you dube nuka yo keneng ho yona o ntso o bona hore mona you dube nuka man you dube molala o be msesano le kane le pene yena you duba nuka you dube re molala ona o sothehe you isa kwana you dube nuka wa fela motho ya sa khoneng wa mmona re motho ona wa hloleha ha re buisana fela o a tlallana o a bipetsana wa mmona re motho enwa o a bipetsana wa mmona re motho enwa o a tlallana ha re qala re bua fela wa mmona re motho enwa ke tshupi ya trekere ya tlala me ha e tlala e ka nna ya phatloa ona na o phatloa tshupi ya trekere o etsala
mo dipuisano di leng sio ke dipelaelo fela. Ke dipelaelo le ditaba tseo seng tsona, ditaba tse nkgang, ditaba tse tenang, ditaba tse tenang. Bana una dipuisano ha le bua fela ke taba tse tenang, di a lengkhela taba tsa lona hao ka tlung, ka phaposing ya hao, ka kitchening ya hao. Ha di buisane bothata ba lona bo leng teng ko se buisane. Le kaya ho moruti la bua le moruti, le kaya ho bana ba thobang maikutlo, empa ha le khutla le ntse le le jwalo ha ona molemo wa hore be lilela ya la palama la kena koloing. Ha ona molemo wa hore be ke le tjena ke ile ka la mabatha, ke le ka la mabatha ka ya mo. La bana bohloko leratong le leng le le leng, dipuisano, ditherisano ke ntho ya bohlokwa. Le ske la nyatsa, le ske la nyatsa, le ske la nyatsa dipuisano lenyalong kapa leratong la lona. Le ske la nyatsa ho buisana lenyalong le leratong la lona. Hobane ha o tseba ho bua, ha le tseba ho buisana, ho na le ntho e kgolo e leng teng ka hare ho dipuisano. O tjho jwalo monneno ha bua le bana ba hae, a re motho ya jwalo o tla khona le ho ipona ha entse phoso, o tla khona le ho kopa tshwarelo ha entse phoso. Empa o sena dipuisano ha no o bona phoso, ha no o tseba lentswe lena tshwarelo, ha no o jarela mefokolo, ha no jara bofokodinyana bono bo na le mbona, ha na taba le bona. O tla bo sebedisa e le lerumo le o hlabang letsatsi le letsatsi, nakong wa ba o tsose bosiu le robetse. Motho a o tsosa a o phaphamisa le robetse bosiu le robetse, le robetse, le robetse bosiu a o tsose motho, a o tsose ka ditaba. Le robetse bosiu a o tene motho, a o tene motho. O bone dinaka hlohong mona, o bone dinaka di entse tjena hlohong ya motho, o mo shebile. A o tena ka ditaba, a o ngwapa ka ditaba, a o kenya sepikiri se rusitseng sa ditaba. Sa tsebe motho a sa tsebeng dipuisano. Abale motho kana ko robetso mo shebile o paqamutse, o bona le meno a ya mehlare ena a seng e bola, o ntsa okay a ditaba. Metsotso ya leshome ka mora hora ya leshome ke tlabe ke ya mabenkeleng, empa jwale ke na kwa ke late moruti lefu maine ke khola tsohle di lokile. Ra technique wa ka wa ntumella ntlhaba ka monwana o re motaunga ha re kene ho moruti maine tsohle di lokile. Jwale ntate maine e re ke kopane le wena hona jwale. Khotso ntate motaunga. Dumela moruti wa ka. Hey, Ha ke a tshepa o mphumana hantle. ha re kakate ke utlwa hantle ngwana chief and chief. Ntate motaung re kene ka tlung. Re kene ka tlumphoka. Ke hona mo nane o lena le sasanka nteng ka jeno. A o soga le a sasanka maine man. Jale re kene ka hara manyalo.
Phoka. Re kene a ke tsebe na ke nomoro e feng ya ntlo. Hey. Yo makhulong e keneng hona teng. Ho na le nomoro. Hona le strata se re mathang ho sona. Maine. Hona le toropo kapa location kapa motse o makhulong e hatileng hona teng. Sefala sa makhulong se kena mona se kena mane. Oi! Ntate Motau ha ke tsebe na ke lenyalo le feng le tlo thusahala ka jeno. Le tlameile hore le thusahale ka jeno. Empa o ameya tse ding tsa dintho tse hlokolosi. Wo! E leng puisano. Puisano. Maine, hey. Ntate Motau o re ka baka la hoba puisano ha e. Phoka. O fumane ye mong a sa robala phapusing e nngwe a robala sofe. Nna a robale ka koloi. O sena a tsoha o tlo hlapa iphumuphumula. E sa se hona o hlapa iphumula jwalo ka katse. E tla Tsweletsetswang. Ntate Motau Moruti wa ka. ho tlo emisa mona. Re tlo ema hona mona. Ho tlo emisa hona mona. Re tlo ema mona. Hona le lenyalo le kulang. Amen. Le dikamano tse kulang. Maine. Ka baka la ntho e le nngwe ke a di bona dintho tse etsahalang. Ke a bona dintho le liru le leng ka hodimo ho lenyalo kapa lerato lena. Bothata se sotsa sa taba ha o bona re topotse tjena dipuisano. Ntate Motau ha re bue ka matshwao kapa di-symptoms, re bua ka root cause hore hantle nthwena motho wa yona ke puisano. Ntate Motau ha puisano e le siyo e shwele. O tsebe hore ka tlung ka mona e mong le e mong o phela ntho a e ratang. O etsa ntho a e ratang ka nako eo a e ratang hobane puisano ha eyo. Tsamaya chief. Dipotso tse moruti Maine a nang le tsona dihlano. Ya pele o bua jwang? Tsamaya chief. Ya bobedi o bua eng? Hallelujah. Ya boraro o bua neng? Amen. Ya bone o bua le mang? Ya bohlano na o buile le wena phi? Ntate Motau ke tsona dipotso tseo lenaneo la makgulong re atamela momamedi ka tsona. O bua jwang? O bua eng? O bua neng? O bua le mang? Na o ile wa bua le wena pele? Ntate Motau phoso e re etsang keng? Re batla o bua re soka re bua le rona. E phete hape. A feta o rona pele. A kwa e phete hape. Ntate Motau re batla o bua le e mong empa re soka re bua le rona pele. Ya molaetsa o fete empa molaetsa o soka ba o fitla ho rona. Maine. Ke bona bothata ba puisano ya monna ela le bana ba hae ba babedi. Ai ama ro hloka motho ya ka ba le kutlwana bohloko. Maine. Puisano. Mamedi ya ke tsebe nna hore mametsolo kae. O hlomo re moruti Maine lenyalo la ka le a dula hantle ha re buisane hantle. Ka tlung ka mona Ntate Motau ha o buiswane ke re ya tse ding tsa dintho tse leng ka sehloho ke a bona tjhelete bapala karolo empa puisano ha re bue hantle. Yes. Ke kopa re kgutlele morao. Ha o bua jwang? O bua jwang? O bua jwang ha o bua le motho wa hao? O bua jwang? Hey. Kore yena yeo yo mmitsa moratuwa o bua jwang le yena? Hey! Le motho ya o sa mo tsebeng o tabotabola ka mokgwa o sa hlokeng ka teng. O bua jwang? Le Motau ho na le bomme ba ka bua nnete. Ore nna wa haka o mpuisa jwalo ka ngwana. Tlung ka mona ha ke na lentswe ebile ke a laelwa. Ha ona
mohlang a hlokang ho utlwa tlhaiso ya ka ntho ya nngwe le e nngwe ke ena a dula le monna ya tsebang dintho kaofela ke maine ntate Motaung nna ka tlung ka mona ke a jwetswa ke a laela bana ke a robala ema ke a ema dula ke a wa jwa ntate Motaung ke a tshepa o ntsomphumana ke tsama le wena kakata ukisa o bane ke utlwa ke khutlela ho nna haholo kakata o hantle aiba wa mphumana are papa male are tsamaye ya ka buang are lenana la magulong o mpone oh yes sir ka reng ntate Motaung o kene ka lapeng la ntate Motaung o kene dikamanong tsa oh yes sir ntwesenyang ke puisano harena puisano yena ha bua le nna o bua ebile a sa hloke le karabo maine so ke yena o bua jwang puisano e bohlokwa haholo utla maine ore yena ya buang o bua jwalo ebile a sa hloke le karabo a sa e batle le ho e batla a sa e lebella le ho e lebella o bua jwang Taung ke ona potso ha o bua jwang na ha o bua wa tseba o bua le motho ana le maikutlo maine ha o bui le tshepiete wenke motho man o bua le sebopua se design wenke modi le wena jalo ka o le jwalo o yentswe ke modi hallelujah bua le yena tseba ona le maikutlo hallelujah tate Motaung re etsa phoso re bua le bona e ka ha bana maikutlo maine una le maikutlo le yena ha ithoa e fihla hodima motho o bua jwang lenaneo la makgulong le ya botsa tate Motaung ke a tseba ba ka kena official page ya rona a ko re bolelle puisano kapa o hloka puisano ho lemaditse ditaba jwang tshware mo tshware Seriti ho ya ho ile wena le balelapa la hao di lefa tjhelete dihoreng tse 24 yes grocery transport le pulo ya lejwe ka ngodisa batho ba 13 ho plane e le nngwe fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno SMS lesedi ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng ho baneng le ntse le ratana ka tsela yeo le buang ka yona ke nako ka hara lenyalo lena ke nako ka hara lerato lena o ipotsa dipotso re bathong ho etsala eng king le bua jwang maybe le bua eng le buang yena o bua eng hallelujah amen o tshwanetse o tsebe na o bua eng or o bue pele le wena yes ha o ile wa bua le wena ha itswa wa tseba na ilo dula jwang ha pasolo he fela o tshwanetse o tsebe ntho ya go bua nyengwe ya bohlokwa ke ena ya boraro o bua neng timing o bua neng ntate Motaung le ile fumo tsamali ena motho wa hao a lahlelwe ke timing a o tene lefung a bue dintho tseo a sa tlamehang ho di bua a pepete ntho tseo a sa tlamehang ho di bua motho a ekore ebe khaka ya locationing ebe khaka ya kasi ebe khaka ya motseng o ai man ka di bua koroing ha re ya lefu maine ntho tse tshwanetseng di bua hae ke hona komang ha re lo etsa grocery kore ha timing hallelujah ntate Motaung ntho le ngwa I bua motho ena ha ana nako ene phahetseng ha ana sehla
dintho tsa hae di kopakopane di lobolobokane momamedi hopola re bua ka puisano bohlokwa ba yona ye nngwe taba ke ena na wa tseba o bua le mang na wa tseba ha o bue le Poppy hey ha o bue le Poppy o bua le motho a nang le maikutlo hallelujah ska tabola ka tsela yo tabolang ka yona ai helang ngwanena wa motho ha mo ha le dikamanong ore e be serua sa hao kapa property ya ha o jwang puisano yes ke motheo ha re ke kela gona o bua wa tseba da temotong ha re ka ra bua hantle re le kitcheneng ra bua hantle re le ka kwa ka mo re jellang amen ai le dumme ntwatsa ha o di eme hantle hallelujah ra sta bua ka motsebelo tsena sonta tsena re tsware le hantle hallelujah putso ko rena o tseba o bua na wa tseba na o bua le mang o tseba hore o bua le mang ka pontsonana o ipuela fela le motho o sa motsebe le motho o sa motsebeng ha o bue jwalo le ena amen o sole teng la temotong puissant hey amen yes amen ikalukisa kapa ikasenya temotong re tlo botsa molomo wa Jehova empa ke kopa o ntumelle ke offering ka ponke ke tshwaretse la nena fela me ya ke offering ba ke a tseritsa dipale tsa khale phapusing e nngwe ya morutano hono ho ena le ngwana moruti wa ka okay ona le standard 2 ke a tseba ine ha ntso la kapantsho e ba ntso bua ditaba tse buang le bana hallelujah ene na kwathi ya ngwane na sekame Chere ha khutla a botsa potso a ba sa kala ho yena ba re nyeo ntwetsena le etsena e hlalosa eng ona mama re ha ke tsebe ho nkile beke ngwanena ntsa feta tlasa thupa maine e patishara makamakala ke re tsatsi le leng ha ntsa le phapusing moruti maine le tlo ke taba ya puisano Dr. Matau le maditswe ke puisano haholo Hanza ruta etsa jwalo ha etsa la motse potso hape e ya mo ngwana eno bathong ngwana eno a re dictionary ha ke tsebe ya amen hey how funny le bana ba banki come on na re wena teacher ke hlaile ka bothata ba khaello ya kutlo shame ke kgona ho utlwa ha shebile ka hona ke bala di phone matsa hao maine ke trebitswang le breeding ha san sheba ha ku shebile kwana ha ku fuma
shebe ka hona ha o bue le nna ntate Motaung. Ai eh artichere ha kutlwi hobane o bua le nna o mphuralletse a ke tsebe ke lenyalo le felle re le thusa sheba ka o moratuwa wa hao. Oh yes sir. Ha o bua le yena mo shebe ha o tsebe na o bua hallelujah. ntate Motaung wa naenwa o jwetse hore ke sethoto. Amen. O tsoro manganga. Amen. O tsoro ha mamela. Empa bothata ke bona motho ya buang le yena ha sheba ka ho yena. Yes ha khona ho bala sa wa se buang. Ke Motaung ke bua nnete nano la makhulo hona le neka pontate ya lanyareng ha ka sheba ka honna. Ha ka sheba ka honna. Ha ka sheba ka honna. A bua le nna ka mosadi ha a bue le nna o bua le batho ba bang ba strateng kapa baisane ha ke mo le bona o tla bona ho hlaha ka yane ya morao yo bona ngore expiry date ya teng se le haufi. Are nna ke bua le yena kapa ha bua le nna o a hofola ha bua le batho ba bang ke konyana ha kena ka tlung ke tauhadi o a hofola ha ke bua le yena. Ntate Motaung ha tsebe bua le nna wa ka. Amen. Ke a tshepa ntse ke na le wena Ntate Motaung wa ha ka ha tsebe bua le nna. Ha khone puisano e tshwere dintho tsohle puisano. Oh yes sir. Ke magona tsohle mora maine re tloya mabenkeleng maine ke kopa o shebe ka ho yena bua le yena ska ba tsaba o bua le yena. Reka o iphumanela karolo ya hao ya 1 billion ka dipolokelo tsa Spar Rewards ho fihlela la 21 April. E ngodisetsa di-Spar Rewards o fumana ho feta nako le nako ha o le TV. Fumana di-80 gram Cadbury chocolate slab. Reka dife kapa dife tse pedi ka 32 ranta. O boloka 18 ranta kapa 1.5 litre Coca-Cola regular. Reka le haele dife tse pedi ka 35 ranta. O boloka 7 ranta. Ditheko tsena di fumana ha o fihlela la 9 March. Ha thepa e sa le teng. Hona le dipehelo. Watla wa ba hotle yo di roses shampoo kara ice ice hai ba freezer e santse e dutla yo metsi a kela ka kitcheneng yo hai ba na wa dumela netefelwa ke bophelo o seke wa tshwenyeha letsetsa Santam ho 0860 444 444 kapa o bue le broker ho fumana khoutu e tsamaisanang le seemo sa hao. Santam ena ke tokoloho. Santam ke bafani ba semolao ba tshebeletso tsa ditjhelete ba ngodisitsweng. Ha ba fane ka insurance ya bophelo. Ke company e laolang di-company tse ding tsa yona. Afrika Borwa bokamoso ba bana ba rona bo matsohong a rona. Avbob le Oxford University Press Southern Africa ba tswela pele ka leeto la bona la Avbob Road to Literacy. Mme selemong sena re fana ka di-trolley library tse sekete tse tletseng ka dibuka ho susumetsa baithuti ba banyane. Kgetha sekolo sa primary se tshwanelehang kapa NPO ya thuto ho roadtoliteracy.co.za ho melawana le dipehelo. FSP 2065. Morra maine ha ko fe sebaka ngwana mme ke khona re jwale o tla khona o nkutlwa tswela pele ke a utlwa ntate me ya Ntate Motaung ka bena puisano. Ai man Ke fumana wa mo molai saure na hayo puisano haka. Yes O sen hatso wa mthwaka hlatswa koloi wa hlapa wa para wa tsamaya ha una lore sekile umpatlele kae ka Ntate Motaung Paulus phutheo nya kolose khaolo nya bone temane nya go tshelela bibele ya ka le hao ya tshwana le khepe ke makgolo a robong ana le 50 Paulus bua mantswana re le polelo tsa lona e be tse molemo ka mena. Hallelujah. Ho ba na tseba puisano bohlokwa ore dipolelo tsa lona ha be tse molemo. Ntate Motaung potso ke ena
Beke kapa letsatsi. Re ya khona o qeta beke ho sena dikgohlano ka baka la puisano. Hape ke no bua mantswe a re polelo tsa lona e be tse nukilweng ka letswai. Paulus siemi se hona mo. Paulus o hlalosa hore wa etsahala wa kgonahala. Hore ntho e buang e be bohla kapa e hloke taste. Hallelujah. Paulus o re ke batla e be le tatso. Let's have a try and let's try to serve to alone. That the don't even know Fedis a hobo. Only had you have party the answer in its cellar. Let's try. Kia hopula liliano kale. Majuda have a company mona lemosad. That the don't ban the bank let's try. Nayema yemunko. Now Arola let's try la hauna. Samama But I'm also honey. What's it on Lentren? Mujola that the don't Paulus. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Come on, it's on it. Araba emu le emu nkate. Hayemu ngabu wa mo araba da demo town hodimo di dumetsi jalo ku utlwa han. Amen. Da demo town ore retsebe o araba na re araba jwa. Yeah. Ke tshepa pale ya ngwana yela o utlwile. Ya ile ngare tishere ha ku utlubane ha wa sheba ka hore. Ya ile ngare asore ke se thope mpane ha wa sheba ka hon. Ha ku utlwi. Asore ke na le bokuwa ha molekano wa ha. Oh. Me a sheba ka molekano wa ha. Ba ala o bua. Oh yes. Jale puisano ala o lukisa. Puisano yetsa dintho tse kholo. Hey. La 942 Paulus Simono sabua le puto. Maine 942. Okay. 942 Kaulo Yabune. Retimaning ya 29. Polelo edihlong. Le ha ile nngwe e seke ya tswa melomong ya lona. E seke ya tswa melomong ya lona. Ho tswe entle e lokelang khatliso e tle hlaisetse ba utlwang molemo. Yes. Ho thokwa. Ontsa pere di pijama le hona jwale. Mme o ketile wa tswa. Utlwa na o re mpolelo dihlong. Maine. Hobane na o apere moso o sa aparawane. O so o aparetse baruti. Wo e ka ngwa o tsaputsa punya. Hobane o sa kenya o tsuluile mfe. Hey, maine. Kuko utlwa polelo dihlong. Yena o bua ka morero wa o nyahamisa ntate mota mpuisano e bohlokwa. Hallelujah. Se bana o bua se bana o bua ne se ba re na o bua le mang ha re bui fela ba re tshwanetse o bua. Paulus eteleng o bua mantswe yana o re tsohle tse o re di buang le dikarabo tsa rona a be tse hlaisa molemo ntate ka dibitso la morena Jesu re bua. Modimo wa ka o boetse re hopoditse hore re tshwanetse re bue. E thuse modimo wa ka hore puisano
ibe yona e tlang pele re phamisa boholo ba hao Yes, ka sir. lebitso la Morena Jesu Kriste amen Momamedi ke mo re fellang teng ka jeno o buisana ke a leboa mofokeng e motle. Amen and amen. Momamedi ke mo re fellang teng ka jeno nako ngwe motho a ka bua dintho wa ba le stress, wa ba depressed, o ntshwarela wa ba le kgatello ya maikutlo ka baka la motho yona ka tsela yeo a buang ka yona. Ya re ha o ya ngakeng ba rona le depression, puisano tsela yeo le buang ka yona. Momamedi ne le nane lwa ola makgulong a matala o ka nna wa ithekela lona. Reka mananewana a makgulong a matala a tla o thusa haholo ha ona le nako a re dule fatshe ha hao o le mamele le molekane wa hao mo le bana ba hao makgulong a matala. E re hona jwale ke kene tshebeletsong ya o seng hona.